We had such smart, wise ancestors and people who established these systems in place that have safeguarded us through prehistoric wars to Second World War to now pandemics and natural disasters. But we seem to fare okay because we have those things in place. A Anne a oumerang el kmo aikel dousbech el mesebechakl e melisiich er kid me a beluad a sebeched el metik er a delongeled, telungalek er kid, kerruul, blokdubs el tekinged, klebelau er kid er a beluu me a bab. A kohosia er kid a remurt el mo er a Olbiil er a Kelulau el mo omtechei er kid el rokui. Meduch el orrenges el oba reng er a klechubechub me a llemalt el oldak er a rechad me a beluu. Aki olengit me bo dedak el rokui e de sengkio er a Anne Kloulechad-Singeo el mo er a Senate, Olbiil er a Kelulau er a merael mei el sengkio er a December 13, 2022.